sebeng lecek masih, Bin. Eh, mana, mana? Anu, ini kan ibu telah. Aduh, semengan suba nih minum tuak. Mumpung masih nih otaknya stres aja nih tuh. Kok stresang? Jadi kan nih rainan, Pak, nih subarengan ajak mayah kredit, misi peturunan jadi orang ini. Yén Tuhan tuh, Pak Yan, tidak pernah memberikan cobaan lebih berat daripada kemampuan umatnya, Pak Yan. Jadi santai dulu dalam hidup. Jadi tenang, doa malu minum. Ya lo ci memunyi. Tuhan tuh sing memberikan cobaan yang berat. Coba ci ngasanin tua, cara Nanang, pelutan masih bisa ndas ini. Lah, kadang nang pesantren otaknya. Kok pada ruwet-ruwet tahu nih. Ini lagaran apa? Swastiastu, Pak Yan. Ya, Pak Kliang. Nggih. Om Swastiastu. Linggih dumun, Pak Kliang, linggih. Nggih, nggih, nggih. Sapunapi niki, Pak Kliang? Dados nembé niki. Sapuniki, Pak Yan. Tiang sebagai kliang, tiang jagi mengarahkan niki wénten indik piodal. Pak Yan jagi kena 500. Kena napi niki? Peturunan. Rainan cenik kena peturunan 500. Napi ketampah niki kebo? Dan nika Pak Yan, céléng nika dulu nika Pak Yan. Lén peturunan 500, lén bagi tiang niki sebagai krama, jelas suba memberatkan. Apalagi nampah céléng tetelu, gumi cara jani, sing dadi cenik-cenikan. Sapuniki Pak Yan, niki sampun sepakatan ring banjar, peturunan 500 ten ya liu sajan Pak Yan. Ten liu bagi Pak Kliang, tapi bagi kramané né lén jelas suba keberatan. Sapuniki Pak Yan, niki sampun sepakatan ring banjar. Yéning Pak Yan ten mrasidayang naur 500.000, Pak Yan jagi makeluarang ring banjar. Eh, yén kéné sampai ngeluarang krama uli banjar, jelas suba liu kel kramané né keluar, asibak ukuran kramané né kel ten nyidang mayah. Lén bagi tiang niki sebagai krama ané kurang mampu, anggap kurang mampu, jelas tiang merasa keberatan, apalagi makeluarang uli banjar lén sing ngidang mayah, kan kéto Pak Kliang. Umpami atenggo nyamané sing ngidang mayah peturunan, makeluarang uli banjar, nyén ajak Pak Kliang mabanjar. Tiang kan niki sebagai generasi penerus nggih. Tiang generasi muda niki, pimpinan masih tiang lakar tua masih niki, pantes kadi Pak Yan Boneng. Yén sekali niki tiang masih berat masih merasa niki. Yén sumpama ten nyidayang mayah peturunan, makeluarang ring banjar. Merasa ten setuju makeluarang masih ring banjar. Pateh masih sekadi yén di pura masih ten nyidayang mayah peturunan pura masih makeluarang sumpama kénten. Buin pidan bisa kenjang warga Bali bisa pindah agama yén sekali niki merat-meratin niki rasanya niki Pak Kliang. Niki tiang masih pelingsir. Pak Kliang kan pelingsir taler. Niki anak muda. Ané jagi meneruskan niki generasi penerus. Kalau memang merasa berat, mari kita rubah supaya ringan. Kalau memang ringan, untuk apa dirubah lagi menjadi berat? Kasihan loh yang meneruskan, lén Pak Kliang, lén cara tiang. Paling tinggal nunggu giliran, kesema. Sing, manikoan panak cucuné berat. Iraga to sebagai jembatan. Titi ngemang jalan lebih baik cari yang ringan. Apalagi gumi cara jani, corona. Yéning indik untuk piodal, ten ja wénten hubungannya sareng corona, Pak Yan. Tetep mamargi sané dumun. Antos dumun niki, Pak Kliang. Yén indik corona sareng piodal niki sané dumunan dugas corona kari-kari hebat nika. Kan beberapa kali kan ngadang piodal nika. Ten ja wénten kenapi-kenapi, mangkin kok disubané normal malih berat. Sané dumunan biarpun ten ngodalin, biarpun kuné acepok odalané ten sakadi dumun-dumunan kadi dua kali, dua kali kan ten wénten betara sané bendu, kadi kesurupan, ten ja wénten santai-santai manten. Mangkin dados tiba-tiba malih mangkin berat saja niki ten sakadi biasané. Patut sakadi niki baosné Putu. Yéning Pak Kliang ngenikang sakadi jati mula, malih sakadi dumun kénten. Yéning Putu ngenikang ten wénten betara sané bendu. Niki yakti niki. Dumunné kan piodal dua kali misalnya. Pas corona, kadang-kadang kan ten piodal ten. Kadang ten piodal. Piodal. Kurangi. Nah, kadang-kadang satu hari. Satu hari. Kalau nampah céléng, dadi sing nampah céléng. Sigong, kan sigong. Kan ten wénten kenapi. Lebih baik kalau memang ini untuk meringankan masyarakat krama istilahnya, lebih baik kita rubah. Yang takutin tiang napi, yang terus nganggé patokan niki, ujung-ujungnya bisa kajang kel pindah agama, merasa kén berat, yén pidan nyén kel ngelanjutang, nyungsung ané madan Ida Betara. Ida Betara. Ané suba warisan leluhur apa adané. Leluhur. Matur. Waduh. Titiang kan cuma menyambung lidah masyarakat. Tiang niki dados kliang. Dados tiang niki bang munyi, Pak Yan. Niki sareng niki Putu, Pak. Pak Kliang kalau merasa keberatan, Pak Kliang tuh nyobiahang ke masyarakat, ke kramane, bahwa ini keberatan. Ten dados Pak Kliang setuju-setuju dogén. Titiang niki sebagai generasi muda masih merasa berat niki, Pak Kliang. Yén sekali niki urunan niki 500 tali kan niki akéhné. Tiang pidan merasa takut masih niki sebagai agama Hindu niki. Bisa-bisa tiang kar pindah agama bisa yén sekali puniki. Oh, kan Pak Kliang? Ampun kirang Pak Kliang. Yén Pak Kliang terus nyemak aturanné, ini generasi penerus orang kal pindah agama. Rainan cenik, keturunan gedé-gedé. Ini jejehin tiang kan pasti dinotane meli kunyit, nek kucit. Kan Pak Yan, kita kan agen di pura, kan dia tiang bani ngelamit di nang. Ini Pak Yan ten ida mrasidayang nika naur 500 ribu, benjangan, pungkuran, tak dados nika saur Pak Yan. Yéning Pak Yan sampun madué dinas. Tiang pamit nggih, Pak Wayan. Niki ada I Putu, tiang niki pamit nggih. Suksma, suksma niki ya. Suksma, suksma, Pak Kliang. Niki. Suksma, suksma. Aduh, lén sing kliang cek catet. Keturunan 500, jelas-jelas berat tuh. Oh, lén bagi yo aluh alih pipis. Runanang kan kéweh saja ngalih pis. Nih jejehin kan nyanan pesing nota kan ada meli kunyit, kucit, maksudnya tuh jejehin.